everybody, ja je Coco Jumbo. Koc, ja je Coco Jumbo. Pekne, pekne. Ale je to stále také na trojku, na dvojku. Taká slabšia dvojka, ja chcem, aby to bolo na jednotku s hviezdičkou, OK? Pridaj tempo s nami a ideme na plné gule, dobre? Poďme, hej! Ja je Coco Jumbo, Poď, ja je Coco Jumbo, ešte viacej, ja je Coco Jumbo, ja je Coco Jumbo, tieskame, hej, hej, tieskaj s nami, poď. Pripravení? Raz, dva, tri, poď! Hej! Skáče s nami, poď! Let's go! Very nice, presne tak, zatleskajte si, ako môj kolega vpredu. To už jo. Už sme zahriatí, čo?